Wow, besar. Ayo terbangin dari atas. Tunggu situ ya. Kok ke mama? Coba nih. Coba mama ya. Nanti adek dulu ya. Kesini deh. Oh, anginnya ke barat. Ayo. Adek, lempar ke mama ya. Kenceng-kenceng ya. Coba, Papa. Pesawatnya berat ya adek ya. Ntar dek. Tapi bisa lempar. Coba mama. Coba ambilin deh. Kenas. Mama dengar ya. Mau kenceng-kenceng. Ini sedang. Wah, adek. Kenapa pesawatnya ya? Belum isi bensin. Awas dek, motor dulu dek. Ya, ya. Siap dulu. Ke atas. Ngelemparnya kayak ngelempar bola.
Op.